No, say next week. No, not that next week. I'll come see your parents. You no sabi greet us well. Good afternoon. Good afternoon, kill your head. You know they work now, they waka up and down. The school my you una, you no learn. Baby, next 2 weeks, you're gonna call your dad. Eh? I go come. I come see them for the introduction. You know they tell the girl, woman. I know say na you dey buy me something. Hey! What I dey see? Jesus! Wait, what am I seeing? What I dey see be this one now? Calm down, it's not what you are thinking. Oh, yeah, tell me, what am I thinking? Relax. Who be this? Who be this? Wetin dey happen here? Who be this one? What's up? Hey, after everything wey I don do you, now sit down. Who be this? Wetin ya? Who be this? Who be this? Iye. Baby. Baby, relax. Who is this now? What's up? Iye, wait. Iye, eh? You know wetin happen? Comot am. You dey play something give elderly person. Hand leg on top your leg. Iye, eh? This one na my woman. You dey hear me? Iye, wait. You were saying na here now, leave am. You dey play something give elderly person. Pull leg for leg, pull leg for leg. Yeah. Iye, I no tell you. Iye. This very lady here, na the love of my life, you understand? I be don plan to go do introduction for her. This baby here, we nothing serious like that. We just be normal. Make you chill. So, officer, na here dey pay your mother. So, in the long run, I come say, okay, how far? We don too tey, you understand? So, no be money, no be money, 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 money. That's okay, how far? I get one or two guys here support me. Let me go do introduction. You understand? So, 'cause me love her, you dey get. You know the story as everywhere. We sorry, I don't know. Which one you love her, you love her? Eh? Can fiance, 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 fiance. Hey, see, I don't feel like. Comot for there now. Comot there. See, Kodo. Iye, driver. You don help me many times normally, you understand? So you know my story. But na something wey be say na happiness say you go hear say I wan do introduction. Why this girl come dey cause? I no dey happy for this kind of. So I no be this girl. I no dey, you get let person hear word. I no dey happy for this kind one because Ima want to marry Nanya. Na one person e dey carry. Now Nanya, girls your full everywhere dozen. You say you want to marry, want to marry. Eh? This one na confusion you dey take am come. You see Kodo na, e dey magnet am. Something come quarrel you magnet am. Iye, driver, comot for there. It's my fiancé now, baby. We fiancé. The other one now say he love her too. You say you love am. This one, you no dey follow am do something. This one wey dey bounce like bouncy bouncy. Either the devil likes it or not, eh? I must put money for this woman head. This one you want to marry, eh? So e mean na say all the Indomie and bread mineral you come and be taking for my soul waist. You na support you dey support me. We support. I tell you say I like you. I like you for free like that. Eh? Wetin now come be my gain? I come and be supporting you. I no get children to support. Eh? This one now, you no dey train your boyfriend. They say he don follow everybody round for the full community. You see, sit down. You want to do introduction. Baby, relax. Everything is under control. Everything is under control. My sister, abeg. I no fit marry you. Me, your sister. He wey dey buy me. Me, after wetin I don do for you, me, your sister. You lie. E get wetin you see do for am. Eh, this one. How una take know say I wan do her introduction? Because we don get am for satellite finish say see wetin dey play. You understand me now? Because we no be children. But yeah, I no fit date you now. I no fit date you now. Wetin you go? If you be my mama, say I dey date person like you. If you no fit, you come and provide the Indomie, bread and mineral I be giving to you. Because even the girlfriend say na the guy that dey chop am. You want to do introduction. You like me all this while, and that's why they give me that very thing as your son. God forbid. I like you for nothing. As your son to be. I no get children wey I go like. You no tell me say all these things you dey do now, say na. I can't do this anymore. This, I don't want all this. If I can't marry a man who is a cheater. I can't do that. Baby, please now. Leave am now. Shame on you. Baby, baby. Yeah, eh? Leave am. Come, comot for there. I dey clear land, you dey lay foundation put. Iye, which one be your own na? Na all of them be my own o. All of them na be my own. I no go leave anyone. You understand me now? Now? So all these small small things wey no sabi wash their panties. You come and reject me for them. Eh? Yeah, you no dey sorry for yourself. I can't. I no fit carry you come outside. Say, well, I no fit carry you go party. Oh, ah, you no be babe now. Then you will provide the Indomie, bread and mineral I be giving you. I will deal with you. You go back to my house again. Yeah. Nonsense. It's true with you. Rubbish. He has true with you. Baby. Honey, abeg, relax first. Who be this one? I'm dumbfounded. I've been waiting for you inside now. What are you doing? Waiting for wetin? Let's go inside. Yeah, now. Wetin here? Hey, wetin I dey go do for inside? Person I dey pay compensation for. See how many years una go inside. What nonsense? Ah, yeah, Wakojo, Wajo, Bashinui. Na my boyfriend o. He come and be packing girls in my presence. Oh, who be your boyfriend? Sapa. Now, what's happening right now? I am ignorant of everything. This very woman, Iyo Sapolo, she gave me food. She gave me Indomie and some other provisions. He was like, he liked the way I'm hardworking, but because I lose my job, we want intention. We want intention. Do you owe me my intention? No, yeah. I support you. Epa, epa, la wo da me o. Ena me working, you understand? I fit open my eyes, see I want date this kind of woman. You go close your eye do am. Wetin no let person open eye do? You close eye to do it. Oh, wait, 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 let me talk. So, oh, wait, so, oh, people have turned my house to a harlot house. Oh, why you were making a harlot house? Baby, what's all this now? Oh, yes, Apollo, me maka toast you well. If you don't have bad intention to come out, is it my son that you are eyeing? Can you do it? So my father toasted you before. Can you do it well? My father toasted you before. He toasted. I'm very disappointed. No, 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 toasted and I'm free. Can you do it well? Oh, no wahala. I'm going to my son. You are going to invade me already now. You are going to invade me. Your son will provide my Indomie and bread at the beginning. Don't worry, just Apollo, I will pay for it. Where they? We this rain dey fall. To come and do what? You no go fit o. Just Apollo, I go follow back give you. I don't want you to keep buckets. Oh, I cannot keep bucket. Just Apollo, even if it's doggy. Just Apollo, even if it's doggy, need you know. Oh my dog will not get like you're a bad woman. He show you bought turn my house into a harlot house.